tumbang di Jalan Setiabudi, menimpa sebuah beca bermotor beserta pengemudinya. Diperkirakan pengemudinya itu tewas. Ini dia kan. Diperkirakan pengemudinya tewas setelah tertimpa pohon kayu. Kejadian pada hari ini tanggal 9 bulan 6 2020 pukul 11 lebih 45 menit malam ini. Kita tidak dapat mengambil gambar lebih jauh karena hari hujan. Diperkirakan pengemudi betor ini tewas tertimpa pohon kayu besar yang tumbang. Demikian.